Наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе усӑ куракан ҫынсене реабилитацилесси, вӗсене йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрассипе ҫыхӑннӑ мероприятисем мӗнле пурнӑҫланни сӳтсе яврӗҫ ҫак кунсенче. Комиссие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра наркоманипе чирлисене социаллӑ реабилитаци тӑвас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ. Ларӑва Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Владимир Гладнев та хутшӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, 2022 ҫулта психологи пулӑшӑвне 3 пине яхӑн ҫынна панӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗллевпе республикӑра наркоманипе чирлисене культурӑпа спорт мероприятийӗсене, пултарулӑх конкурсӗсене явӑҫтарас енӗпе 1352 мероприяти ирттернӗ. Пӗлтӗр стационарсенче 296 ҫын сипленнӗ. 2022 ҫулта реабилитаци тухнӑ 22 ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнине те асӑнса хӑварчӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малашне эрех-сӑра, наркотик тата минретекен япаласем усӑ куракан ҫул ҫитмен ачасене реабилитацилемелли уйрӑм программӑсене пурнӑҫлама тӗллев лартрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков.